baratusi. Yes. Tusi. Yes sir. Hino baratusi. Ugenda ugana he? Makaira nigenderesha aho ndi kundaje. Icyo mvuze nuvyumva? Ugiye he? Yaho ngiye. Ndakubaza ugiye hehe? Ugiye aho ngiye. Mama yangu na mama we, hewe. Ni wowe wamariye inkoko so ngaha muri agaciro. Ahanyene. Ndakubwiye guma hanyene. Uri kuva uja he? Inkoko so ngaha ni wowe uzi? Sunastia iyi ni ngorane. Ingorane ni baki. Ubwira unyita umusuma yuko ate niba inkoko zo muri aka gaciro. Umviriza banazira Mr. Rusaki. Nice nuza inkoko sose so ngaha muri aka gacimbiri. Uranyumva? Nzewe ngiye muri ako gacimbiri kuko ngaho niyo nigiriye niyo nibere. Hewe. Ni wewe wamariye isake so ngaha muri aka karere ngaha. Ibyo navyo bivanye he? Mama yangu we. Yasake yera nyene ya Mr. Rusaki. Ubiza kubwira. Nije nuzi saki aha hose. Nije nuzi inkoko ni sake kasi. Banyita Mr. Rusaki. Ni wowe wamariye inkoko? Mbura hirya y'ejo nabuze inkoko kazi yanje yakitamagi. Ndabura uwayijana. Kumbe ni wowe wamariye inkoko? Brother Susikisho. Reka nigende. Wewe ndiko ndayaga nawe canke ndiko ndayaga n'undi muntu? Ndakubaza. Ndiko ndavuga canke ndiko ndadedema? Hani ma probleme izi ni ngorane. Ingorane ni baki? Aho ni bibona ujya ko wafashe kuri umusuma. None zende umusuma nyabaki. Unajitokea msoko kununua kakuku. Yegene nitekere. Lakini ucumfatira ngapi? Umviriza ndakubwire. Wikunda. Udashaka yuko uwo mutwe wa Mariage. Shiriho hasi. Wa muhungu tagashe nk'isima ya buseko. Mbisa nikenderesha gende guteka kapupu kangu. Gende kugateka. Ewe ndiko ndayaga nande. Ureke wache kunipotezea muda. Ndakubaza ndiko ndayaga nande. Kuyaga n'umuntu yitwa Kiyeboyebo. Kandi uri umusuma mwiza uribuka ugasuma ni tomate ni bitungu. Acha blague blague. Aho urumva rero wari wagije gusuma utwaye muhira. Erega je sinaje gufitinira muri aka gato. Zanangaye nkoko. Izi zimpossible ni zanangaye nkoko. Fitanye ibikunda. Bapetse basigaye biba kwe. Iyi nkoko sigwawe mufe mbisa nikenderesha wawe. Umviriza ndakubwire. Kandi ugenda ubwire n'abandi basuma bagenza hawe. Aha ni hinjirirwa. Bahatazira kwa Mutama Mr. Rusaki. Na muntu ngaha yiba yijane. Sindagufashe. Umviriza ariko. Zanga. Mvuze Ene brother. None basi cyane dufana ikiti. Mvuze ngaha. Aho ufatira inkoko ubifatira. Ahora yuko ngaho. Bravo. Non, du munsi ngahano susubira kandi gutya. Urano? Qu'est-ce qui se passe ici? Aujourd'hui c'est notre jour vraiment. Sha, iyo nkoko utwaye. Nzokwiyenda uyige. Ndazi zokubikirako. Mr. Kiyeboyebo, umwana wa Diego. Ukipenda unite Kamlele, ukachunwara kakuku, lekoke, chicken. Ndakubisi. Baby! Ego chérie! Baby! Ego chérie! Chérie ndaje! Ego chérie! Chérie! Ego chérie! Yaruka pepe! Ego ndaje! Karibu siru wangu. Yes! Karibu. Yes! Chérie wazanye inkoko. Sasa leo. Nyakitara nagingo. Chérie!
umviriza sheri narakubwiye yuko umuntu ashobora kuryama akenye akabyuka ari bosi uno munsi nyine witegure kubitunguru nanje kubirungo ni wese narakubwiye yuko ibindi bitunguru umviriza umviriza bebe umviriza nkeneye rero uyitegure neza ngomba wicare ngaho ncyatinge bye hama nawe wicare nyine uyitegure neza karafite inyama kweli karafite inyama sawa umviriza sheri urumva nkeneye uyitegure bye ego sheri narakubwiye ubanye nanjye ibi uzokwama wabiriye mana we banyita Mr. Rusaki nibyo mu gusuma je sinisoneka sheri ego nibyo sheri asha uno munsi wa mbere ngereye ico cyo bwira bunini ugabuje munce nangorane ko chattinga Facebook nangorane iyo kurikora nangorane bebe aba rero uyikwakwanye nakubwiye gitegure fasta ego sheri kuri ndashaka nayitegura narakubwiye niba mba hafi cyane uzokoma wari sake gisi oya nawe ariko karo umuntu wimbwa abasha ariko no muzi gusa wanejeje no kuri kwima wazanye je suis cher oh ino msebe wa mbere okay naba rero ikwakwanye uyitengeneze neza hama ndasi ibintu biraza kuba bien man umuntu tumwe yes ikanganisha kabo gita kwanza ugiye he awe kama ninamucha karibu ngiye byashitse kandi rero ngiye kugatanga koko yego chere ngiye ngo kirashitse kabisa kirashitse we nugira ingorano munsi ni kenjoyinga kabisa harimo umugabo wanje narakubwiye sheri Azikipini magari. Imana yakumaye hageze. Egoshe. Hageze. Ego. Umengo akuri mu buyenzi. Karibu shenga yanko ngiyi kabisa. Yes. Chef. Egoshe. Nyatari. Nisobe. Bebe. Yaryoshe sheri. Cyane rwose. Mayanga ari kurangara. Ntubavuge ngo utanga 10 pe 10 sheri. Je ndakusiniye. Wacha kuibia. Kubera ibintu byoshe cyane. Inyuze. Nubwo ni mu manana ndiro musozi. Madame. Inkwano naje nakanze. Yangirije ubusi wanyu. Niyavuye ubusape. Ukora neza. Nanje ngakubwira nzo kwanda gusumira inyama gusa. Nandi Imana yakuma yarakoze. Neza cyane. Ubu yo hagoje n'umugisha. Aha tugaba tushitwima tutigira gusumira muri uyu. Banita
Mr. Rusake iminsi yose uzokwa mu gisake gusa. Maze bitunguru. Kieboyebo. Umwana wa Diego. Ukipenda unite Kamlele. Garçon romantique des paroles. Sheri, nibi kutafungura? Yise ngo ni Mr. Rusake. Sheri, hawaii Sheri. Mwana dusenga. Aujourd'hui. Mwana we, nibi Sheri. Namusulazo bingo kono mwaza kuiki. Mwana we, Sheri. Oya Sheri nawe, wewe wafashwe n'ibiki? Oya, fungura. Sheri nawe, sema ni bragi zawe. Oya bebe. Oya nawe ikya. Sheri, nibiki none Sheri? Kieboyebo. Oya nawe Sheri nukuri kw'Imana. Iyo ngoko. Senga n'umugabo wanje abaye. Subiza wakuye. Sheri, nibiki? Nakugenda. Ndashaka kuje. Nagucarura. Ya nuko ngara Sheri nawe. Bimena kure Sheri nukuri. Oya Sheri nawe. Mr. Rusake. Nonza nini nkoko? Baba kutuyisangira. Oya. Mr. Rusake. Sheri nawe. Oya. Mr. Rusake. Subiza wakuye. Subiza wakuye. Sheri nibiki? Subiza wakuye. Mwana dusenga. Sheri. Oya Sheri nawe ngo Ngamugatsimbirikana nawe winjira. Ntawe utwara isake. Mwana dusenga. Watwara adatwarirwa. Wabaye iki mugabo wawe? Ugiye Mr. Rusake. Oya Sheri wanje nukuri ko mani. Mr. Rusake. Iya nkoko. Subiza isake yanje wakuye. Yewe ngaya Sheri nawe. Nzera Kieboyebo. Naba nafuti. Nibiki? Sheri. Aujourd'hui. Sheri wote tukafungura. Ewe Yesu. Mr. Rusake. Oya Sheri nawe. Mr. Rusake. Sheri ngo tufungure. Ugiye. Mr. Rusake. Nimbugwaye ifukunye. None nibikishe. Oya nawe Sheri. Mana we Sheri wanje none yabaye iki umugabo wanje nukuri kw'Imana. None umugabo wanje azanye inkoko tuyirya none aciye yiruka. None mana habyabaye iki habaye? Habaye iki umugabo wanje? Mana dusenga nukuri kw'Imana. Naona kabibona ibi bintu umugabo wanje angiri nukuri mana we. Ewe Yesu. Ariko mana n'umusi umugabo wanje azanye inkoko. Chezi bingorane. Ingorane. Mana dusenga. Yesu wanje fasha mana. Umbwire icyawe umugabo wanje yabaye. Umbwire mana, umbwire icyo yabaye. Nakwiruka. Nakutumena mose.